Što iz igrice izašao? Kako nismo te čuli? Odličan ti je. Nismo te čuli. Zaboravila. Lipo nas uhvati lipo. Sa svih strana da smo kockani. Evo ga,
Mi smo te za sve, ako ima i uvijek. Preladno je za duže stajanje. Slušaj, Dario, napiši samo učinili smo običaj i nik bez komentara. U 3,5.